Kumpi Nihnate a lian 25. Jerusalem a pukna. Tua ciangin Zedekiah in Babylon kumpipa lehdo hi. Tua ahih manin ama uk a kum kuana, tua kum a kha 10na, tua kha a ni 10 ni-in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar a galkap khempeuh tawh Jerusalem a sim dingin hong kuanin tua khua a umcih uh hi. Tua ciangin amaute in a kimkot ah umcih nading panmun a bawl uh hi. Tua ahih ciangin kumpi Zedekiah kum 11na kum dong tua khuapi ki-umcih hi. A kha lina a ni 9 ni-in tua khuapi sungah kialpi nasia mahmah ahih manin tua gam mite ading an om lo hi. Tua ciangin khuapi kulh sulet uh hi. Khadel mite khuapi kimah a ompi mahin kumpipa huan kiang lam kulhpi nih kikal kulh kongpi lampi zui-in kumpipa le a galhang mi khempeuh zanin a tai uh hi. Arabah lam manawhin amaute pai uh hi. Ahi hangin Khadel mite galkapte in kumpipa delh uh a, Jericho zanglei-ah amah pha uh hi. Tua ciangin a galkap khempeuh ama kiang panin kithehthang hi. Tua ciangin amaute in kumpipa man uh a, ama tungah thukhenna a pia Riblah a Babylon kumpipa kiangah amah paipih uh hi. Amaute in Zedekiah muhna ah a tapate thatin Zedekiah mitte khelkhia uh a, amah kolbulhin Babylon ah a paipih uh hi. Judah mite a kimatna. A kha ngana, tua kha a ni 7 ni-in Babylon kumpi Nebuchadnezzar kum 19na kumin Babylon kumpipa nasem amah a cingte a ukpa Nebuzaradan Jerusalem ah hong pai hi. Amah in Topa biakinn a kipan kumpipa inn le Jerusalem khua sunga om inn khempeuh hal a, inn lian khempeuh amah in haltum hi. Tua ciangin a cingte a ukpa tawh a om Khadel mi galkapte khempeuh in Jerusalem kimkot a kulhpi susia uh hi. Tua ciangin a cingte a ukpa Nebuzaradan in khuapi sungah a kinusia a om lai mite le Babylon kumpipa a taisan mite mihonpi a om lai teng khempeuh salin paipih khawm hi. Ahi hangin a cingte a ukpa in lenggui lote a en ding le lo kho dingin tua gam mi a zawng pente pawlkhat nusia lai hi. Tua ciangin Topa biakinn sunga a om sumngo khuampite, Topa biakinn sunga om tuikuang kingaknate le sumngo tuikuangpi Khadel mite in sat nen uh a, Babylon ah a sumngo pua uh hi. Tua ciangin amaute in beelte, kawbiate, taitehte, paknamtui adingin pakamte le biakinn sung nasepna a kizang sumngo nazatte khempeuh, vulhluahna le haite lakhia uh hi. A cingte le a ukpa in kham ahite kham mahin la-in, ngun ahite a ngun mahin a la hi. Solomon in Topa biakinn adinga a bawl khuampi nihte, tuikuangpi khat le a kingaknate, sumngo tawh kibawl hi nazatte khempeuh ahih leh tawiteh zawh ding hi lo hi. Khuampi khat a sanna pi 27 hi a, tua tungah sumngo khuam luzepna khat om hi. Khuam luzepna a sanna pi 4 le a lang ahi hi. Sumngo tawh a kibawl ngen banga kikalh simsiam le mangkawl singte khuam luzepna kimkot ah om hi. A khuampi nihna zong tua mah bangin ngen banga kikalh simsiam tawh ahi hi. Tua ciangin a cingte a ukpa in siampi lian penpa Seraiah, siampi nihna Zephaniah le kong a cing mi thumte a la hi. Tua ciangin khuapi panin galkapte a uk ngei ulian khat le khuapi sungah a om kumpipa thukuppihte mi nga a la hi. Tua ciangin gamsung mite a khawm galkapte a ukpa lai-atpa a la hi. Tua ciangin khuapi sungah a om tua gamsung mi 60 a la hi. Tua ciangin a cingte a ukpa Nebuzaradan in amaute la-in Riblah a Babylon kumpipa kiangah amaute a paipih hi. Tua ciangin Babylon kumpipa in amaute vat a, Hamath gamsung Riblah ah amaute a that hi. Tua ahih ciangin amau gam panin salin Judah mite kilakhia hi. A om laite Egypt ah tai. Tua ciangin Judah gam sungah a om lai Babylon kumpipa Nebuchadnezzar in a nusiatte tungah a uk dingin Shaphan tapa Ahikam, a tapa Gedaliah amah in a seh hi. Tu-in gam sunga om galkap a ukte le a mite in Babylon kumpipa in a uk dingin Gedaliah a sehna thu a zak uh ciangin amaute a mite uh tawh Mizpah a Gedaliah kiangah hong pai uh hi. Tuate pen Nethaniah tapa Ishmael, Kareah tapa Johanan, Netofah mi Hanhumeth tapa Seraiah le Maakah mi Jezaniah ahi uh hi. Tua ciangin amaute le a mite uh tungah Gedaliah kiciamin, Khaldei mi uliante hangin lau kei un. Gam sungah tengin Babylon kumpipa na sem un. Tua hileh note adingin thu hong nuam ding hi, a ci hi. Ahi hangin a kha sagihna sungin kumpi innkuan sung panin Elishama tapa Nethaniah a tapa Ishmael mihing 10 tawh hong kuanin Gedaliah le Mizpah ah amah tawh a om Judah mi le Khaldei mite simin a that hi. Tua ciangin a lian a neu in mi khempeuh le galkap a ukte kithawi-in Egypt ah pai uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in Khaldei mite kihta uh hi. Babylon ah Jehoiakhin kikhahin kipahtawi. Judah kumpi Jehoiakhin thong sungah a om zawh kum 37na kum, kha 12na, tua kha ni 27 ni, Babylon kumpipa Evil-merodak in uk ding a kipat kumin hehpihna tawh thong panin Judah kumpi Jehoiakhin a khah hi. Amah in migitna kam tawh amah hopih a, Babylon sunga amah tawh om kumpi a mat dangte khempeuh sangin a sangzaw in amah a pahtawi hi. Tua ahih ciangin Jehoiakhin in a thongpuante suahkhia hi. Tua ciangin a nuntak sung nisimin kumpipa sabuai-ah a manmanin an a ne hi. Tua ciangin ama ngah thuap dingin amah a nuntak sung tawntung nisimin tan khat a manmanin ngah thuapna ama tungah kumpipa in a pia hi.